She wants me. Listen, Luciano. No. Faça barulho para Luciano! Aqui. Luciano. Não vai sair daqui ainda, né? Não. Olá, Luciano. Canta mais um. Tu tens uma voz, uma barra de viola. Ela pode cantar mais um pouco? Ok, she gonna do a little something. Here we go. Ok. Tirei o pau. Não vou brincar. Listen to the song. Put your lighters up. The melody has started, but I can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. I'm screaming out, and my dreams will be heard. They will not be pushed aside and words into your own. All cause you won't listen. But now I've gotta find my own.